Adabiyat kechasini boshlaymiz. Nashid G'ofuriy. Езебіз шаулаған тау-тау кібік дұлқынлы деңгізді. Барабыз зұр караплар арасыннан шулай бізді. Үте әр бір минут құрқу білән үмит арасында. Жилисе қой сұяқтан бұ караплар да барашында. Түгіл мәғлум бара тұрғаш бәрілер ме бұлар тошқа? Кетер ме бәғзісі үске, кетер ме бәғзісі осқа? Хәуіф зұр құрқыныш арта. Үлім алға келіп басқан. Халықның язмышы шешіліш уақыт ғайет яқынлашқан. Ирекі йоқ, нәқ ойыншық түсілі язмыш ойната бізіне, яқабыздан тұтып бір торта, бір шитке ота бізіне. Мүқаддәс еш, мүқаддәс қан, кетерлер ме бұлар юққа? Я бұлмаса иріштірір ме бізіне? Мәңгі шатлыққа. Назир.